O le aso lua se fuluono me lua felua lima, le wa whaatulanga le whamasinonga, e iloi mau o tangi whaasanga ia Samuelu sua, o lona whaletua ia siwai kepi, le ali i whaipule a whipule a i whai matasua, o le sa avea ma leo sia li o whaatau malama au ava, ma le tamaita i o Lise Marie Schmidt. O swingo le aso le whamasinonga ina walea wanoa lo i o lo tula i moe wa mo lia. O le aso i vose te mai le masina fou, e te tauna wha o mato ni mata upo tango fia le wha masinonga, ai le i o le aso le watu i le wha masinonga le tausanga fou. O molianga o e wa mo lia e afua mai le wha lawe tau ta avale, le ana mali o ile ali i tala votu au i vaitele, i le masina o perila lua fe lua tasi. Ele i maua lava i leo se tasi na mali o ile ali i tala vou, ai o wha masinonga o wha anga solo nei, e afua i wha matalanga matua inga na lato wha i e wha sanga i nisi, e wha pea na afia i le wha lawe. O le isi vaenga o wha maonia, o le wha awau pea leo na wha atino le tamaita i lo i e sini o le wha masinonga wha i tu malo, i atala sa to sa anga o le wha masinonga, ina wa te ina le talusanga a Sam Masivai, e wha ase e se tala sa mai le tango fio le lato mata upu.